Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Чӑваш Енӗн мӗнле вӑхӑтпа пурӑнмалла? Патшалӑх Канашӗ тӗпчев ирттерсе Патшалӑх Думине саккуна улшӑнусем кӗртме сӗнӗ. Молгород тата Атӑл ҫинчи республика Чӑваш Енре пӗр харӑсах ҫамрӑксен икӗ форумӗ иртет. Адвокат пулӑшӑвӗ тӳлевсӗрех. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫынсен юридици ыйтӑвӗсене патшалӑх шучӗпе уҫӑмлатма май пур. Раҫҫейре каллех коронавирус ертнисен йышӗ ӳсет. Паян 11 пин те 699 ҫынна диагноз лартнӑ. Ку ӗнерхинчен пӗр пин ытларах. Паян республикӑра ҫак муртан сипленме пин те 160 вырӑн хатӗрленӗ. Пине яхӑн ҫын стационарта сипленет, вӗсенчен 28 проценчӗ чире йывӑррӑн парӑнтарать. Йӑшнисенчен ытларахӑшӗ 60 ҫултан иртнисем. Кун пирки коронавирус сарӑлассипе кӗрешекен республикӑри оперативлӑ штаб ларӑвӗнче каларӗҫ. Иртнӗ эрнесенче талӑкра вӑтамран 47 чирлӗ ҫынна шута илнӗ. Ҫул ҫитмен ачасем кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнӑ тӗслӗхсем чакнине палӑртнӑ. 18 ҫултан пуҫласа 30 ҫулчченхисем чирлесси вара 29% ӳснӗ. Банксенче, офиссенче, суту-илӳре ӗҫлекенсене усал мур ытларах йӑштарнине палӑртнӑ. Чире ҫӑмӑллӑн ирттерекенсем килтех сипленеҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 2000 ытла ҫын чиртен хӑтӑлнӑ хыҫҫӑн кану ҫуртӗнче реабилитаци тухнӑ. Черетре тата 265-ӗн тӑрать. Кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнисене тӳлевсӗр эмелсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Хальлӗхе тухтӑрсем 51 пин ытла рецепт ҫырнӑ. Яланхиллех Шупашкар хулинче чирлекенсен йышӗ пысӑк. Ҫӗмӗрле, Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр хулисенче, Тӑвай районӗнче кӑтартусем япӑхрах. Темле пулсан та аслӑ ӑрусемшӗн ку чир хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫавӑнпа та вӗсене сыхлӑх эмелне ярассине республикӑра вӑйлатмалла. Паян республикӑри 27 сыватмӑшра прививка тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне куҫса ҫӳрекен пунктсенче те сыхлӑх эмелне яраҫҫӗ. Шупашкарти Питер, Волжский, Шупашкар, Каска суту-илӳ центрӗсенче час-час шур халатлисене курма пулать. Ҫавӑн пекех юлашки вӑхӑтра ку енпе пӗрлешӳсем лайӑх тимлеҫҫӗ. Ӗҫлекенсене вырӑна пырсах сыхлӑх эмелне яраҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай, Вӑрнар, Канаш, Патӑрьел районӗсенче вакцинаци лайӑх пырать. Ҫав вӑхӑтрах Вӑрмар, Тӑвай, Пӑрачкав районӗсенче сыхлӑх эмелне янисен хисепӗ 20 процента та ҫитмест. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян регионта лару-тӑру лайӑх пулнине, анчах нумай тӑрӑхра кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусене каялла тавӑрнине, кӗркунне чир тата та сарӑлма пултарассине каларӗ. Ҫавна май паян вакцинаци тутарни сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел пулнине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем, тӑлӑх ачасем, пӗрремӗшпе иккӗмӗш ушкӑн инваличӗсем тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗ илме пултараҫҫӗ. Ҫӗршывра 27 категорири ҫынна кӗртнӗ ҫак ушкӑна. Чӑваш Енре ку хисепе 44-ччен ӳстернӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче аслисемпе пӗрлех колхоз уй-хирӗсенче ҫул ҫитмен ачасем те ӗҫленӗ. Вӗсем те тылра ҫӗнтерӗве туптанӑ. Хальхи вӑхӑтра ҫакна ҫирӗплетме ҫӑмӑл мар. Шӑпах ҫак ыйтупа килнӗ те Тамара Максимова юридици пулӑшӑвӗ паракан центра. Ҫакӑн пек центр пурри чӑнах та лайӑх ӗнтӗ. Манӑн аннене кирлӗ пулчӗ пулӑшу, адвокат пулӑшӑвӗ, анчах та унӑн укҫа-тенкӗ енчен япӑх пулнипе юрист пулӑшӑвӗ пулӑшма илме пултараймастчӗ. Ҫавна ӑнланса эпир Карама Лилия Геннадьевна патне пытӑмӑр. Вӑл пире укҫасӑрах пулӑшмашкӑн килӗшрӗ. Анчах та укҫасӑр пулсассӑн та вӑл хӑйӗн ӗҫӗсене шутсӑр чаплӑ турӗ. Юридици пулӑшӑвӗ паракан центра ҫынсем тӗрлӗ ыйтупа килеҫҫӗ. Ытларах чухне алиментсем шыраса илессипе тата ҫемьери йывӑр лару-тӑрӑва уҫӑмлатма палӑртаҫҫӗ хӳтӗлекенсем. Эпир ӑсене ӑнлантарса паратпӑр, итлетпӗр. Итленӗсем хыҫҫӑн закон ячӗпе мӗнле канашсем ӑсене парас тесен шутлатпӑр. Кама кирлӗ пулсан ӑсем тепӗр хут та пирӗн пата килеҫҫӗ. Тепӗр хут килнӗ чухне эпир вара ӑсене уже документсем хатӗрлесе паратпӑр. Документсем кӑна мар, эпир суда та кайма пултаратпӑр ӑсене хӳтӗлеме. Ҫынсемшӗн ҫак пулӑшу тӳлевсӗр пулсан адвокатсемпе юристсене вӗсен ӗҫне бюджетран саплаштараҫҫӗ. Калӑпӑр, Чӑваш Республикинчи адвокатсен коллегийӗ ҫак тӗллевпе 255 пин тенкӗлӗх грант илнӗ. Пурӗ Шупашкарта кун пек 3 центр ӗҫлет. Вӗсем ытти районпа хулана та тухма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Алексеева, Бахтияр Велиев. Республикӑра пурӑнакансенчен хӑшӗ-пӗри Чӑваш Енри вӑхӑта Мускавринчен пӗр сехет маларах куҫарасшӑн. Ҫине-ҫинех кун пирки калаҫусем интернетра та, массӑллӑ информаци кӑларӑмӗсенче те, ҫынсен хушшинче те хускатаҫҫӗ. Хальхинче ӑна саккун кӑларакансем пуҫарчӗҫ. Чӑваш Енре сехет йӗппине куҫармалла. Ҫакна тума кирлех мар. Маншӑн пӗрех. Ҫӗртме уйӑхӗн 10-мӗшӗччен республикӑра пурӑнакансен хӑйсен шухӑшне пӗлтермелле пулнӑ. Пӗр вӑрман пулсан этемлӗх тӗрлӗ йывӑҫ пур унта. Ыйтӑма хутшӑнакансен шухӑш-кӑмӑлӗ расна. Хӑнӑхса ҫитнӗ те пойдет, ҫавӑн пекех каять. Ну, ывӑл ачин внук пур пирӗн. Шкула, конечно, мӗнле-ха, кая юлса каҫ, каран каҫне каҫа юлаҫ. Кӑшт пӗр сехет мала куҫармалла-и ӑна? Вроде ҫавӑн пек малтанхи пек. Ман шухӑшпа, наверное, ҫын пекех хӑвармалла. Но тепӗр енчен шутласан, ҫанталӑкпа пӑхсан, можно и чуть-чуть улӑштарма. Москвапа Шупашкар хули хушшинче 600 километр разница пысӑкка мар. Ҫавӑнпа та эп шутланӑ тӑрӑх хӑвармалла все-таки Москва вӑхӑчӗпе. Аслисем, асаттесем, асаннесем сехетсемсӗрех пурӑннӑ. Вӗсем хӗвел ҫине пӑхнӑ. Шурӑмпуҫе хӗвел тухать, вӗсем уже ура ҫинче. Хӗвел ларать, вӗсем ҫывӑрма выртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӑхӑта куҫармалла. Ҫулла пӗр вӑхӑт, хӗлле тепӗр вӑхӑт. Вӑл ҫут ҫанталӑка пӑхӑнса пурӑнмалла. Ку ыйтупа ҫӗртме уйӑхӗн 10-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ парламент итлевӗ йӗркелерӗ. Унта депутатсемпе пӗрлех район-хула ертӳҫисем, халӑх хастарӗсем хутшӑнчӗҫ. Сехет йӗппине куҫарасси паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Республикӑра пурӑнакансем регион ертӳлӗхне ку ыйтӑва пӗрре мар панӑ. Раҫҫейри 49 субъект Мускав вӑхӑчӗпе пурӑнать. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Республики те. Анчах та Шупашкарта хӗвел Мускавринчен 38 минут маларах тухать. Ҫапла вара тул ҫутӑлсан та ҫынсем ӗҫлеме пуҫламаҫҫӗ-ха. Ҫав вӑхӑтрах ӗҫсене вӗҫлениччен тавралӑха каҫ сӗмӗ ҫапать. Итлев вӑхӑтӗнче тӗрлӗрен калаҫакан пулчӗ. Юлашкинчен пухӑннисем пурте пӗр шухӑш патне ҫитрӗҫ. Ӗлӗк эпир ҫуллахи вӑхӑтра пӗр сехет куҫараттӑмӑрччӗ, хӗлле пӗр сехет таврӑнаттӑмӑрччӗ. Ман шутпа, ҫакӑ федеральнӑй закона улшӑнусем кӗртсе ҫак системӑсене пирӗн куҫмалла. Мускавӗ те, Шупашкарӗ те, Чӑваш Республики те пӗтӗм ҫӗршывпа. Вот ҫак ман шутпа питӗ тӗрӗс шухӑш, ҫакна шута илсе паян сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн те эпир ҫакӑн пек законопроект хатӗрлес терӗмӗр. Мӗншӗн тесен ҫакӑн пек законопроектпа ман шутпа пӗтӗм халӑх ҫак законопроектшӑн килӗшет тесе шутлатӑп. Тӗрлӗрен опроссем те тунӑ. Ну вот паян та народный контроль ирттерет ҫак пек опрос. 21 пин ҫын унта хутшӑннӑ. И ҫав хушӑра 49% куҫармалла тесе, 49% куҫармалла мар тесе. Ҫавӑнпа та паян пуху хыҫҫӑн эпир ну, депутатсемпе йышӑнтӑмӑр ҫавӑн пек йышӑну социаллӑ исследовани ирттермелле. Тӗпчев ирттернӗ хыҫҫӑн парламент саккун проектне хатӗрлесе Раҫҫей Патшалӑх Думине ҫитерӗ. Сехет йӗппине ҫуллахи тата хӗллехи вӑхӑта малтанхи пекех куҫарассине вара унта пӑхса тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Павел Витков, Игорь Зверев. 2023 ҫулччен нумай хваттерлӗ 606 ҫуртра тӗп юсав иртмелле. Ку ӗҫе пурнӑҫлама 3 миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. 1 миллиард ытла тенки кӑҫал валли. Ҫак кунсенче плана республикӑри тата 2 объекта кӗртнӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Вӗсем Вӑрмар районӗнче тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче вырнаҫнӑ. Кӑҫал Вӑрмарти Порфирьев урамӗнчи иккӗмӗш ҫуртра тата Ҫӗнӗ Шупашкарти Женя Крутова урамӗнчи 10-мӗш ҫуртра тӑрӑсене улӑштармалла. Ҫавӑн пекех кӗске вӑхӑтра нумай хутлӑ ҫуртсене тӗпрен юсамалли кӑҫалхи планран Вӑрмар тата Шупашкар районӗсенчи тӗп хулари 9 ҫурта кӑларнӑ. Мӗншӗн тесен вӗсенче кулленхи юсав ирттернӗ. Ҫавна май тӗп ӗҫсене каярах пурнӑҫлӗҫ. Пӗтӗмпе вара кӑҫал нумай хутлӑ 210 ҫуртра тӗп юсав пулмалла. Вӗсенче 30 пин ытла ҫын пурӑнать. Анлӑ тавракурӑмлӑ, хастар та мал ӗмӗтлӗ студентсемпе ҫамрӑксем ҫак кунсенче Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Атӑл ҫинчи республика форум вӑхӑтӗнче вӗсем промышленноҫ предприятийӗсене ҫитсе килӗҫ, ӑсталӑх класӗсене хутшӑнса хӑйсен проекчӗсене хӳтӗлӗҫ. Унсӑр пуҫне чӑвашсен авалтан упранса юлнӑ хӑйне евӗр йӑли-йӗркипе, халӑхӑн пуян историйӗпе, ал ӑсталӑхӗпе тата ҫут ҫанталӑк илемӗпе паллашма пултарӗҫ. Анна Бакаева Чӑваш Ене Орлов тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Ҫамрӑксен правительствин председателӗ пулнӑ май форум иртессине пӗлсен тӳрех килме шутларӑм тет. Раҫҫей кунӗ умӗн ҫакӑн пек пысӑк мероприяти ирттерни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ тет хастар. Халӗ эпир Раҫҫейрех курмалли-канмалли майсем чылай пулнине, пирӗн ҫӗршывра чылай наци халӑхӗ пурӑннине, вӗсен хӑйсен кашнин йӑли-йӗрки пулнине ҫамрӑксене ӑнлантарса парас енӗпе тимлетпӗр. Форум вӗҫленсен Мускавра Атӑлҫи кунне ирттеретпӗр. Паллах, унта ҫак форум пирки, Чӑваш Ен пирки ыттисене те каласа парӑпӑр. Атӑлҫинчи республика форум кӑҫал пуҫласа иртет пулин те, хутшӑнакансенчен кашниех хӑйне валли мӗн те пулин ҫӗннине уҫасси иккӗленӳ ҫук. Пӗрисем хальхи йышши чӑваш тумӗсем тӑвакан дизайнерсен ӑсталӑхӗпе паллашӗҫ пулсан, теприсем чӑваш ҫырулӑхӗпе ҫыхӑннӑ ӑсталӑх класӗсене хутшӑнӗҫ. Ҫавӑн пекех промышленноҫ предприятийӗсене ҫитсе килӗҫ тата ытти те. Паянхи форум питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем паянхи мероприятие пысӑк йышпа хутшӑнаҫҫӗ. Программа питӗ пуян, секцисем нумай. Чӑваш культурипе, чӑваш литературипе, чӑваш чӗлхипе, историйӗпе, йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ ыйтусене эпир те хастаррӑн сӳтсе явасса шанатпӑр. Ҫак форум кашни ҫул иртсессӗн питӗ аван пулмалла. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Атӑл ҫинчи республика проекта хутшӑнакансене саламланӑ май форума ҫитейменнисем те онлайн мелпе унта хутшӑнма пултарасса, ҫак икӗ кунта пирӗн республика ҫинчен чылай кӑсӑклине пӗлме май пуррине каларӗ. Сӑмах май, «Республика на Волге» РФ сайтра асӑннӑ форумпа ҫыхӑннӑ мӗнпур информаци упранать. Кунта ӑсталӑх класӗсене хутшӑнма та, чӑваш ташшине вӗренме те май пур. Форума хутшӑннӑ кашни ҫамрӑках кун пирки калакан сертификата тивӗҫӗ. Чи лайӑх проект хатӗрлекенсем вара дипломсемпе парнесемсӗр пуҫне ятарлӑ грант та выляса илме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоплев. Ҫак кунсенче республикӑра тепӗр форум иртет. Молгород вӗрентӳ форумӗ йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. 12-мӗш хут иртет вӑл. Кунта пурнӑҫ таппипе утакан яшсемпе хӗрсем бизнесра ӑнӑҫу тӑвакансемпе, политика тата общество деятелӗсемпе, тӗрлӗ тытӑмри специалистсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелеҫҫӗ. Ҫамрӑксен хули хаваслӑхпа тулни таҫтанах сисӗнет. Яшсемпе хӗрсен пӗр вырӑнта ларма кӑмӑл та, вӑхӑт та ҫук. Пӗрисем сцена ҫинче юрлаҫҫӗ-ташлаҫҫӗ, теприсем волейболла выляҫҫӗ е кӑвайт чӗртсе каҫхи апат хатӗрлеҫҫӗ. Кӑнтӑр апачӗ пирӗн макароны пулнӑ тушенкӑпа, а халь шутларӑмӑр куя хатӗрлемешкӗн. Ыран пӑтӑ пӗҫеретпӗр. Кӑшӑллӑ вирус лару-тӑрӑвне шута илсе пуҫласа форума икӗ сменӑпа йӗркеленӗ. Тӗрлӗ тытӑмри экспертсем, депутатсем, усламҫӑсем ҫамрӑксемпе тӗл пулма яланах хавас. Ҫак тӗллевпе ҫӗртме уйӑхӗн 9-мӗшӗнчен пуҫласа 18-мӗшӗччен иртекен Ҫамрӑксен хулинче 10 вӗренӳ лапамӗ ӗҫлӗ. Форумӑн кашни кунӗ кӑсӑклӑ та усӑллӑ иртесси пирки никамӑн та иккӗленӳ ҫук. Маншӑн форум вӑл ҫӗнӗ туссем, ҫӗнӗ вӗренӳсем тата питӗ нумай интереснӗ эмоцисем. Вӗренӳ форумне Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем ҫеҫ мар, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ытти яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ та ҫулсеренех хутшӑнать. Кӑҫал ытти регионти ҫамрӑксем форумӑн иккӗмӗш сменине килсе ҫитӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмне пуҫламӑшӗнчен курма май пулмарӗ пулсассӑн пирӗн сайта кӗме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.